welcome back to my channel. Kali ini aku bakal membuat squishy. Bahan-bahannya adalah spons berwarna merah dan lakban berwarna putih yang lebar dan gede. Dan juga ada tisu. Aku tisunya pakai pasir basing ya, kalian mau pakai tisu apa aja. Dan di sini ada spidol. Sini spidolnya nggak terlalu lengkap ya. Tuh. Untuk mewarnain atau nulis lah. Dan ini ada pensil, 3 pensil ya. Tuh. Dan juga 1 pena. Nggak tahu ini buat apa. Kita yang pertama kita bakal sponsnya kita bakal gunting. Kita bikin yang semelik ya. Aku maunya segini aja apa ya. Coba kita cek kayak gini. Pastikan kayak gini ya teman-teman. Oke, aku maunya segini aja deh. Aduh, semoga aja cukup ya. Janganlah lebihin dikit lagi ya teman-teman. Susah ya pakai guntingnya. Aduh teman-teman, susah. Aduh, gimana nih, susah lagi. Bisa. Ini aku susah ya, nggak tahu ya. Aduh, kita harus gunting dari sananya lagi deh. Oke, dari sini aja ya teman-teman. Sorry kalau nggak bisa pakai gunting, aku susah soalnya ini. Aduh teman-teman, nggak bisa ini pakai gunting. Masa sih nggak bisa guys? Teman-teman, ini harus bisa lah ya. Bisa nggak ya? Semoga bisa deh. Bismillahirrahmanirrahim, semoga bisa guys. Yuk kita langsung gunting aja. Oke teman-teman, ini agak sudah rata ya. Tuh. Aduh, susah, dah aku potong nih. Tuh kayak belum rata itu ya, udah belum rata sih, tapi susah guys ngeratainnya ternyata. Ini belum rata guys, harus ngeratainnya. Oke. Ini udah kayak merata gitu. Kayak merata gitu. Oke, ini udah agak-agak merata ya. Dan kita giniin ya tempat. Dan kita mau nulis tuh tisu mana tisu? Ini kita pakai tisu ya. Kedua, tisunya 1 aja deh, masa banyak-banyak. Kita bakal mewarnai ya sesuka hati kalian. Susah teman-teman. Iya, cewek ini kayaknya belum rata deh. Susah ini kalau belum rata ini. Ribet lagi teman-teman. Nggak apa-apa deh, nggak rata juga ya. Soalnya aku nggak gampang banget sih bikin squishy. Aku nggak tahu ya cara bikin squishy itu gimana. Tapi ini aku mencoba doang. Kan coba ini berhasil atau tidak. Aku nggak tahu ini berhasil atau enggak. Kita bakal langsung mewarnai. Oke teman-teman, ini udah aku gambar. Ini apa ya, mix susu rasa coklat. Jadi aku habisin dengan lakbannya. Susah banget teman-teman. Jadi aku giniin ya. Jadi aku warnain tadi ya. Tadi aku itu ngambil tadi kan aku ngambil tisu 1 lagi. Aku buat tuh ya teman-teman. Tadi ya. Terus tuh aku ambil terus tisu ya. Nah terus tuh aku ngambil tisunya, terus tuh aku ngambil 1 lagi karena dia tuh salah sobek kayak gini nih, tuh sobek. Jadi aku ngambil tisu lagi.
Tentunya sobek. Aku ngambil 3 tisu. Soalnya nggak jelas apa. Ini carinya susah ya. Nah sini guys, susah nyalinya. Soalnya aku nggak jelas banget. Aduh. Segini aja deh, kebanyakan malahan lagi. Aduh, sampai remuk kayak gini kalau pakai gunting guys. Aku gak suka deh pakai gunting, jadi pakai gunting. Soalnya kayak kelipet gitu dan aku susah ngambilnya. Susah, good, enak. Susahnya kekini. Sorry aku nggak nyanyinya nggak jelas banget ya. Dan ini aku susah. Oke, guys, ini tuh susah banget sumpah. Aku sampai nggak bisa ngapa-ngapain. Panas ya teman-teman. Nah ini baru aja. Oh my god, panjang banget cuy. Ini mah panjangan, bisa panjang ya guys. Ekstra bolong guys, ekstra masih ada bolongan. Aku double dengan tisu yang sampai aja deh dan dibuang deh. Udah susah guys, jadi aku double aja biar dia itu biar nggak kelihatan merah-merahnya ya. Tutup double ya. Susah banget tapi tutup double nih. Ini kayak nggak double ya. Jadi kita bakal tutupin. Tarang, jadinya kayak gini pas aku tutupin ya. Tarang guys, tutupin ya. Oke, kita lakukan terus aja deh. Cuy amat, sedikit amat pasti tuh, sedikit amat guys. Mana cukup ini? Ini carinya susah ya, susah teman-teman. Kita gunting. Maaf banget kalau jelek ya, badan aku ya. Guys, bagian bawahnya lupa lakban tapi nggak apa-apa karena ini udah lakban ya. Kalau sampai kena nih. Oh my god guys, jadinya kayak gini guys. Dan terus tuh di belakangnya jadi kayak gini ada tapi nanti aku lakban sampai lakban semua. Oke teman-teman, udah agak-agak jadi nih. Tuh tereng, buatan aku udah jadi kayak agak-agak jadi lah. Itu kayak ini bacanya itu kayak udah kehapus gitu, gak kelihatan lagi soalnya tadi udah ke atas tisu set gitu ya. Tapi enak banget mesin kayak ada ini gitu. Dan di sini aku bakal nunjukin juga buatan aku. Yang ini sabun gift ya teman-teman. Gift. Itu teksturnya kayak gini. Enak banget. Dan sini ada susu guys, susu. Oke. Dan perbedaannya apa? Sini tuh super slow. Enggak, sini super slow. So segitu aja video aku, bye bye.